уггар чӀогӀа хьакъ дерг ша цунца дика хила аьлла. Хьан нана ю аьлла жоп делира пайхамара цунна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Я РасулаллахӀ, сумма ман, элира. Цул тӀаьхьа мила ву, я РасулаллахӀ, аьлла. Хьан нана ю, элира. Цул тӀаьхьа мила ву, я РасулаллахӀ? Хьан нана ю. Кхузза хьан нана ю аьлла жоп делира пайхамара цунна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цул тӀаьхьа мила ву аьлла диъалгӀа шега хаттар дича, хьан да ву, элира пайхамара цунна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цхьана жима стеган дийцар хьахор ду вай. ХӀара жима стаг вара даиман буьйса юкъаяхчаш вогӀуш. Шена ма-луъу лелаш вара иза, шена ма-луъу ваха хууш вара иза. ТӀаьхьалонан ойла еш вацара иза, шен карахь йолу хен байна ойла ца йора цунна. Оцу жима стеган нана яра, цунна хьашт кхочушдеш, шен кӀант чувале хьоьжуш Ӏара иза. Буьйсанна дӀа а ца юьйш, цунна сатуьйсура цо, нана кӀадделлера даиман цунна сатийсина. КхидӀа Ӏе ца лора нана буьйсанна дӀа а ца юьйш. Нанас олура даиман шен кӀанте: «ХӀай сан жима кӀант, тӀейогӀучу хенахь ойлехьа, хӀай сан жима кӀант, чохь Ӏахьара», олий, хьехар дора цо даиман шен кӀанте. Делахь кегийчеран Ӏадат ду-кх и буьйсанна арахь лелар. ХӀора буьйсанна нанас кехат дуьтура шен кӀанте яздой, стоьла тӀе охьадуьллура цо. Цу кехата тӀехь яздина хуьлура: «ХӀай сан жима кӀант, хьан даа а, мала а иштта оцу меттехь ду хьуна, хьан тӀера духар иштта оцу метте охьадиллахь», олий. Кехат дуьтура нанас даим, хӀора буьйсанна охьадуьллура цунна и кехат яздой. И жима стаг буьйсанна тӀаьхьа вуьсий чу а вогӀий, шен нанас шена дуьтуш хилла долу кехат дӀа а доьший, шен хӀума а юий дӀавуьжура иза. Иштта дӀаоьхура и денош, иштта дӀаоьхуш дара и денош. Цхьана дийнахь чу веара и жима стаг, кӀадвелла волуш, кехат ца дийшира цо, хӀума ца йиира цо, оцу буьйсанна иштта дӀавижира иза. Ӏуьйранна дас самаваьккхира иза. «Самавала, хьалагӀатта», аьлла. «ХӀун хилла?» аьлла, хаьттира кӀанта, дас жоп делира цунна: «Хьан нана дӀаяьлла селхана буьйсанна», аьлла. Шен дегӀан дан дола доцуш чӀогӀа вилхира иза. Шен нене тӀаьххьара хьажа хьалагӀаьттира иза. Шен ненан хам хууш вацара иза. Шен нана ша юй хууш вацара иза. Оцу буьйсанна чӀогӀа вилхира иза. Ша цкъа а ца вилхинчу кепара вилхира иза. Нана дӀайоьллинчул тӀаьхьа и жима стаг шен хӀусаме юхавеара, шен маьнгана тӀе дӀа а тевжина, шен бӀаьрса лакха хьалахьежош, ойла волавелира иза. ХӀинцачул тӀаьхьа хьенан бала кхочур бу сан, хӀинцачул тӀаьхьа хьан хӀоттур ву со бохуш, ойла еш вара иза. Оцу минотехь дагадеара цунна, шен нанас шена дуьтуш хилла долу кехат ша оцу буьйсанна деша а ца доьшуш дитина хилла долу. Сиха хьала а иккхина и кехат хьаийцира цо, делахь и кехат кхечу кепара карийра цунна. ХӀинццалц кхунна хьашт кхочушдеш дара и кехат, амма хӀинца долу кехат кхечу кепара дара, деша волавелира иза и кехат. «ХӀай сан жима кӀант, со чӀогӀа цомгуш ю хьуна, со меттах ялош яц хьуна, хьо чу веача, лоьран тӀе йигахь ша», аьлла, дийшира цо и кехат. «Суна ца хаьа, ца каро суна, хьан йигар ю ша лоьран тӀе?» ЧӀогӀа вилхира и кехат дешча. Цхьана буьйсанна хьашт хилира и шен нанна, уллехь ца карийра цунна. Амма кӀантана даиман хӀора минотехь хьашт яра шен нана. ЧӀогӀа вилхира и жима стаг. ТӀаккха хиира цунна шен ненан хам, делахь тӀаьхьа виснера иза. Бала а, воьлхар а совделира цунна. АллахӀа омар дина вайна деций, ненаций дика хиларца, хӀунда аьлча деций, ненаций дика хилар АллахӀан динах долу дела. АллахӀа аьлла шен сийлахь долу Къуръан чохь: «واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا». АллахӀан Ӏибадат дойла аша, Цунца цхьанна хӀуманца накъост ца лоцуш, шайн деца а, ненаца а дика а хила. Иштта кхечу аятехь аьлла АллахӀ Дала: «وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا، إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما. واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا». АллахӀа омар дина вайга, аша Ӏибадат ма дойла Шене байна аьлла. Шайн деца а, ненаца а дика а хуьйла шу. Хьуна гергахь цу шиннах цхьаъ я и шиъ а къанделлехь, доккха хиллехь, ахь цаьршинга ма алалахь уффай алий, дӀа а ма тасалахь и шиъ, дӀа а ма къахкаделахь и шиъ. Ахь алалахь цу шинге къинхетаме дош, хаза дош. МуьтӀахь хилалахь цу шинций, къинхетаме а хилалахь, къинхетаме, муьтӀахь хилалахь хьайн деца а, ненаца а. Ахь ала: «Я АллахӀ, къинхетам бехьа сан дех, ненах, со жима волуш цу шимма со кхиа ма варри». Абу ХӀурайра, АллахӀ реза хуьлда цунна, пайхамар волчу ваханера, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, воьлхуш волуш. Пайхамара хаьттара цуьнга: «ХӀунда воьлху хьо, хӀай Абу ХӀурайра?» – аьлла. Абу ХӀурайрас элира: «ХӀай Делан элча, сан нана АллахӀца накъост вечарах ю, иман диллина яц иза. ХӀай Делан элча, доӀа дехьа сан нанна», – элира цо. ТӀаккха пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен бертан ши куьг хьала а айина, АллахӀе дийхира: «اللهم اهد أم أبي هريرة». Я АллахӀ, Абу ХӀурайран нана нийсонна тӀе нисъехьа. Абу ХӀурайрана хаьара пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дина долу доӀанна АллахӀа жоп ца луш ца дуьту. Цул тӀаьхьа Абу ХӀурайра шен нана йолчу вахара, нанас элира Абу ХӀурайрага, шена гича: «أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله». Дукха чӀогӀа хазахетта вилхара Абу ХӀурайра. Пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, динчу доӀанна жоп делира Дала. Абу ХӀурайра, АллахӀ реза хуьлда цунна, дукха чӀогӀа шен нанна муьтӀахь волуш, шен хӀусамера аравала дагадеъча, шен ненан неӀаре а воьдий, цунна неӀ тухий, олура цо: «السلام عليك يا أماه». АллахӀера салам-маршалла хуьлда хьуна, хӀай сан нана. Нанас олура: «وعليك السلام يا ولدي». Хьуна хуьлда АллахӀера салам-маршалла, хӀай сан кӀант. ТӀаккха олура Абу ХӀурайрас: «رحمك الله كما ربيتني صغيرا». АллахӀа къинхетам бойла хьох, со жима волуш ахь со кхиа ма варри. Нанас олура: «رحمك الله كما بررتني كبيرا». АллахӀа къинхетам бойла хьох, со йоккха йолуш хьо соьца дика ма хиллара. СубхьаналлахӀ, ма хаза гӀиллакх ду иза. ӀабдуллахӀ ибн Ӏаббаса аьлла, АллахӀ реза хуьлда цунна: кхо аят ду вовшах хоттаделла доьссина. АллахӀа къобал ца до царах ша цхьаъ уьш кхоий цхьаьна ца хилча. «وأطيعوا الله وأطيعوا الرسول». АллахӀана муьтӀахь хила, цуьнан элчанна а муьтӀахь хила. «ومن أطاع الله ولم يطع الرسول لم يقبل منه». АллахӀана муьтӀахь хилла, элчанна муьтӀахь ца хилларг, и къобалдийр долуш дац. «وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة». Ламаз де, закат ло. «فمن أقام الصلاة ولم يؤت الزكاة لم يقبل منه». Ламаз дина, закат цо ца деллехь, и къобалдийр долуш дац. «أن اشكر لي ولوالديك». АллахӀана шукур де, хьайн дений, нанний шукур де. «فمن شكر الله ولم يشكر لوالديه لم يقبل منه». АллахӀана шукур дина, шен дений, нанний шукур ца дина верг, цуьнан шукур къобалдийр долуш дац. ХӀай АллахӀан лайш, бакъволу а вайна АллахӀ реза хиларе хьашт ду шуна вай. АллахӀ реза хиларе некъашах цхьа некъ бу шуна шен дений, нанний муьтӀахь хилар. Увайс ибн Ӏамире дийцар хезний шуна, АллахӀ реза хуьлда цунна, табиӀинашан эла волу, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен хьадисехь хьахавина волу. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьлла: «Цхьа стаг вогӀур ву шуна Йеменера, Къарн олучу меттера. Цуьнан цӀе Увайс ю шуна. Нана йоцург гергара стаг вац цуьнан. Цхьа лазар дара цуьнан дегӀа тӀехь, кӀайн хьоькхнаш йолуш. Цо доӀа дина, АллахӀа дӀацӀанвира и оцу лазарх, цхьа шен йиллал бен меттиг ца юьсуш. Нагахь иза шайна гахь, цуьнга шайна АллахӀе гечдар дехийта». Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и къамел хьаьнга дина хаьий шуна? Абу Бакаригий, Ӏумаригий дина шуна. Абу Бакар адамашна юкъахь уггар гӀоле верг ву шуна вай Пайхамар дӀаваьллачул тӀаьхьа. Иштта Ӏумар ву шуна Абу Бакар дӀаваьллачул тӀаьхьа уггар гӀоле верг. Абу Бакарс хӀиттара Увайс, ша халифа волчу заманахь ца карийра цунна иза. Цул тӀаьхьа Ӏумар халифа волчу заманахь Ӏумарс хаьттара Увайс, Йеменера хьадогӀуш долу эскарига, шуьца Увайс вуй аьлла. Цара жоп делара, ву аьлла. Стенгахь ву аьлла, хаьттара Ӏумарс Увайс. Эскарна тӀаьххьара могӀарехь вогӀуш ву, элира цара Ӏумарига. Ӏумар цунна тӀевахара, хаьттара Ӏумарс цуьнга: «Хьо вуй Увайс ибн Ӏамир?» аьлла. «Ву», элира цо ша. «Къарн олучу меттера вуй хьо?» элира цуьнга Ӏумарс. «Ву ша», элира цо. «Нана юй хьан?» элира Ӏумарс цуьнга. «Ю шен», элира цо. «ДегӀа тӀехь лазар дарий хьан, ахь доӀа а дина АллахӀе, и лазар дӀаделарий хьан, цхьа шен йиллал бен меттиг а ца юьсуш?» «Делара», элира цо. Ӏумарс элира цуьнга: «АллахӀе гечдар дехахьа шена», аьлла. Увайс ибн Ӏамир оцу дарже кхачийна бахьана хӀун ду хаьий шуна? Увайс ибн Ӏамир табиӀинийн эла винарг хӀун бахьана ду хаьий шуна? Цу даржий и кхачор бахьана дара шуна, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьлла дера, шен нанна чӀогӀа муьтӀахь вара иза. Шен нанна чӀогӀа муьтӀахь верг ву иза. Пайхамар волчу, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хӀижрат ца дира цо, шен нанна уллехь Ӏийра иза, цунна хьашт кхочушдеш. Шен нана дӀакхелхинчул тӀаьхьа джихӀаде аравелира и. Ӏумар кӀант Ӏабдуллахь дийцина, АллахӀ реза хуьлда цу шиннийна, цхьа стаг веанера пайхамарна тӀе, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Оцу стага элира: «ХӀай Делан элча, джихӀад дой ас?» – аьлла. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хаьттира цуьнга: «Да-нана дуй хьан?» – аьлла. «Ду», – элира цо. Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, элира цуьнга: «Цу шинца де хьайн джихӀад», – аьлла. Ибн МасӀуда дийцина хӀара, АллахӀ реза хуьлда цунна, элчанега хаьттинера, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «ХӀай Делан элча, муьлха Ӏамал ю уггар гӀоле ерг?» – аьлла. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, элира: «Шен хенна дина ламаз ду», – аьлла. Цул тӀаьхьа муьлхарг ю, я РасулаллахӀ, аьлча, дений, нанний муьтӀахь хилар ду, элира пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цул тӀаьхьа муьлхарг ю, я РасулаллахӀ, аьлча, АллахӀан новкъахь джихӀад дар ду, элира цуьнга. Вайна массарна а хаьа джихӀад дозалла мел доккха ду. Делахь АллахӀан дукхахь деза дений, нанний муьтӀахь хилар шен новкъахь деш долу джихӀадал. ХӀокху вай дуьйцуш долу хьадисехь долу джихӀад фард кифая дерг ду шуна. Амма фардул Ӏайн долчу хенахь массарна а тӀехь ду джихӀаде аравалар, дегара, ненера пурба а доцуш. Ӏайшас дийцина, АллахӀ реза хуьлда цунна, пайхамарс дийцара аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: гӀенах ялсамани чохь Къуръан доьшуш хезара шена, тӀаккха ша хаьттара, мила ву и Къуръан доьшуш верг аьлла. Цунна жоп делара: Хьарис ибн НуӀман ву и аьлла. Элчано элира, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: и ду-кх и дений, нанний муьтӀахь хилар, и ду-кх и дений, нанний муьтӀахь хилар, и ду-кх и дений, нанний муьтӀахь хилар аьлла. Кхузза элира пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Масане каро вайна, ламаз деш хуьлу, марха кхобуш хуьлу, закат луш хуьлу, делахь шен дений, нанний муьтӀахь воцуш каро. Мухьаммад ибн Сирин вара, шен нана гамасуз го цунна хьажа тӀе барт йоккхуш. Кхин цхьа дийцар хьахор ду вай, Дала мукъалахь. Цхьана Ӏуьйранна араваьллера цхьа жима стаг. Буьйса юкъаяханчу хенахь нене хабар деара, хьан кӀант дӀаваьлла аьлла. Шайн доттагӀчуьнга хьовса, цуьнан накъостий баьхкира. Уьш цуьнга хьоьжуш Ӏаш болуш, велла волу шайн накъосте хьоьжуш Ӏаш болуша, нана чоьхьа елира, чӀогӀа йоьлхуш яра иза. Шен кӀантийн когаш тӀе батт яьккхира цо. Оцу велла волу кӀентан накъостий чӀогӀа цецбевллера цо цунна батт яьккхича. ДоттагӀаша хаьттира дега: «ХӀунда яьккхи цо цунна когаш тӀе батт?» – аьлла. Дас элира: «ХӀора дийнахь шен нанна когаш тӀе батт йоккхуш вара иза, чӀогӀа шен нанна муьтӀахь вара иза», – аьлла. Иштта ду шуна бусалбачу нехан гӀиллакхаш. Ӏабдулла ибн Ӏумарна гинера цхьа стаг, нана шен букъа тӀе а хаийна, КаӀбан гондахьа гонаш туьйсуш, байта а олуш: «إني لها بعيرها المذلل، إن أذعرت ركابها لم أذعر». Сайн нанна дукха чӀогӀа муьтӀахь хиларца, цунна сийсазъелла эмкал ю ша. Кхин йолу эмкалш кӀадделча а ша кӀад ца ло. Цул тӀаьхьа Ибн Ӏумарига мохь тоьхна элира оцу стага: «ХӀай Ибн Ӏумар, гой хьуна со, сайн нанна хьакъ дӀаделлий ас?» – аьлла. Ибн Ӏумара жоп делира: «Ца делла», – аьлла. «Хьо дуьнен чу волуш хьан нанас дина цхьана узар хьакъ дӀа ца делла», – элира Ибн Ӏумара цуьнга. Цхьа стаг веанера пайхамарна тӀе, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цо элира: «ХӀай Делан элча, чӀогӀа доккха къа дина ша», – аьлла. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ца хаьттира цуьнга: «ХӀун къа дина ахь?» – аьлла. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, элира цуьнга: «Нана юй хьан?» – аьлла. «Яц шен», – элира цо. «Ненан йиша юй хьан?» – элира цуьнга пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. «Ю», – элира цо. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнца дика хила тӀаккха, элира цуьнга. Ибн Ӏумарс дийцина, АллахӀ реза хуьлда цунна, кхо стаг новкъа ваьллера, тӀедогӀа а деана, цхьана пишера чоьхьа бевллера уьш. НеӀарийн боккха тӀулг а боьжна, чохь бисира уьш ара ца бовлуш. Царах цхьамма элира: «АллахӀе доӀа дан деза вай», – аьлла. Вай уггар дика йина йолу Ӏамалш царний. ДоӀа дан волавелира цхьаъ: «Я АллахӀ, доккха да-нана дара шен, хӀора дийнахь гезаре яжа воьдура ша, сарахь цӀа вогӀура ша, юха уьш оза а озий, сайн дений, нанний малйора ша, тӀаккха бен сайн доьзална ца лору аса и шура». Цхьана дийнахь тӀаьхьависина цӀа веара ша, сайн да-нана дижина карийра суна. И шиъ самадаккха ца лиира шена, сан доьзал бара меца, Ӏуьйра-ламазан хан хилира. ТӀаккха сайн дай-нана сама а даьккхина, цу шинна шура елара ша, цул тӀаьхьа байна сайн доьзална шура ца елира ас. Я АллахӀ, хьо хууш ву-кх, и хьан дуьхьа хиллехь а, ца хиллехь а. Я АллахӀ, и хьан дуьхьа хиллехь, тхо кӀелхьардахахьа хӀокху баланах, аьлла доӀа дира цо. Иштта вукху шимма а дира АллахӀе доӀа, АллахӀа уьш кӀелхьарбехира, и дог царна дуьхьалара дӀа а даьккхина. Пайхамара аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кхоъ стаг ву къематдийнахь АллахӀ шайга дӀахьожур воцуш. Пайхамаре хаьттира, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хӀай Делан элча, муьлш бу уьш аьлла. Пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, элира: мотт-эладита леладеш верг, къаьркъа муьйлуш верг, деций, ненаций дика ца хилларг аьлла. АллахӀа лардойла вай шен дений, нанний муьтӀахь ца хиларх. Инзаре хӀума ду иза, АллахӀа дуьнен чохь волушшехь Ӏазап деш ду цунна валале хьалха. Нагахь санна хьо хӀинццалц гӀо хиллехь хьайн деца, ненаца, тоба дай, дохко вала, АллахӀан герга хила, хьажа хьайн дений, нанний муьтӀахь хила. Нагахь санна хьо хӀинццалц гӀо хиллехь хьайн деца, ненаца, тоба дай, дохко вала, АллахӀан герга хила, хьажа хьайн деций, ненаций муьтӀахь хиларца. Нагахь санна да я нана хьан дацахь, и шиъ диц ма де хьайн доӀанехь. Ахь ала: хӀай сан Дела, къинхетам бе ахь сан дех, ненах, жима волуш цу шимма со кхиа ма-варри. АллахӀа гечдойла вайна, АллахӀа далар лойла вайна тӀаьххьара дош, ла илахӀа иллаллахӀ долуш. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. لبعت المكث في